aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mmung khe Anjali Reang. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India haktor ni phathar wo tongnai Bangladesh, Myanmar, bo channel no kta ong khe subscribe, share khelai di. Tini ni khupor. Joto nai ye tongnai lugo proja rao, tini yo Omorpur bai Jotonbari Korbuk laisomo lama wo, lama kroi ni baoh panda wo duluhma thanngmo, lama kroi kha nosto ongpai ye thanngmo ni baoh panda wo, lama kaham kroi ni baoh panda wo tini yo lama kasolai ye ma sainglai ha. Akhe skang wo pho no bo lama no sainglaimo se snam ye ri yag nai hing ye tini yo sa ye ri yagmo bai khe tini krung ye nougkha tabroi taba lai ye thanng, arpho snam ri phi baoh panda wo nang wo srai srai khe. কিন্তু আজকে দেখতে পেলাম, আজকে দেখতে পেলাম মাত্র 2.306 কিলোমিটার মাত্র, মাত্র প্রায় 2-2.5 কিলোমিটার। সেই জন্য বাদ বাকি রাস্তা তো ঠিক করা হবে। আরো এইদিকে আরো ভাঙা আছে, এটা ভাঙে ছাড়া আবার সূর্যহান্তু সতরাইপাড়া, তাহলে এক জায়গাতে ফালে ছাড়া এখানে আছে রাঙ্গাছড়া আর হাপাইয়া, কোলাবাগ, এই তিনটা পাড়া ফালে ছাড়া আর একটা জায়গাতে গিয়ে আছে, সেভাবে তো হয় না। সেই জন্য আজকে রাস্তা অবরোধ করা হচ্ছে। এখনো পর্যন্ত কোনো আধিকারিক আসছে? না, এখনো পর্যন্ত কোনো আধিকারিক আসছে না। আচ্ছা, আমরা এই তিনটা পাড়াতে মানে কতগুলা লোক থাকেন এই রাস্তার উপর ডিপেন্ড করে? এই রাস্তার উপরে ডিপেন্ড করে প্রায় এখানে তো 1700 উপর আছে লোক। এখানে প্রায় পাড়া আছে, প্রায় আটটা পাড়া আছে। Joto no khakchang ou, digital media nai tongnai rao, nrao video hoih mchu khe, bo screen no number ri ye tong ou, hoihmai ou.